Durante fin di siman a cuminsa cu mocion di pueblo pa asina recorda firma y mustra sosten na pais Aruba y defende nos autonomia. A haya bon reaccion pa cu esaki y nos a conversa cu Minister Otmar Oduber pa asina amplia mas riba aceptacion di pueblo pa cu e mocion. Sumamente contento, positivo naturalmente pa e reaccion di comunidad di Aruba, e forma con e ultimo 4 dianan aki nos ciudadanonan a yega aki nan ta comprende e logica di e lucha cu ta wordo hiba na e momentonan aki. Manera mi a bisa, gobierno ta den un silencio pa motibo cu na nivel diplomatico nan ministernan, colega di finanzas, minister president ta atendiendo esaki cu gobierno di Hulanda, purbando di pone nan raciona ariba loke ta e caso contrario na loke nan a haci recientemente y ta otro motibo aki tambe cu nos a permiti espacio aki, pero awor aki ta trece comunicacion na pueblo y awe nos ta mira cu despues di 2 dia apenas cu nos a cuminsa cu e mocion di pueblo aki, nos ta yegando na mas o menos uns 5 mil hende plus. Mi ta kere nos ta sera sigur riba 5 mil hende cu ya caba lo pasa pa deposita nan firma. Hende nan ta yega aki nan, nan ta para den auto nan, nan ta pidi pa firma y mi ta hopi contento di mira con e pueblo aki ta sosteniendo nos prome minister. Cu manera mi a bisa rato pasa, e motibo cu nos ta pafo awe, ariba caya ta e ta 4 dia sin come. Mi ta kere nos no por ta bou di un sombra, bou di un tent y nos a sali den solo pa demostra y mustra cu nos ta solidario cu nos prome minister. Cu ta invita pueblo di Aruba, mas scucha tambe oposicion ta papia y diferente satelite di oposicion, cu e mocion aki ta un pa sostene Mike, ta un pa baha gobernador, absolutamente cu no. E mocion aki ta un mocion netamente pa nos para pa loke ta nos derechonan, para pa loke ta nos autodeterminacion, nos derecho di autodeterminacion, para pa nos Status Aparte cu tanto a lucha p'e. Y mi ta kere no tin espacio pa partidonan segrega di otro, pero al contrario, mester uni cu otro. Nos ta invita partido MEP, ta invita Judy, nos Libertador Betico Croes, amigo di Michel Glenbert Croes. Mi ta invita naturalmente Evelyn Wever Croes, tur esnan cu ta forma parti di partido MEP, señor Andin Bikker, tur otro partido pafo di parlamento. Nos no para hunto, nos para banda di otro, pero nos para pa Aruba, awe, pasobra Aruba, mester di nos pa para pa derechonan cu tanto a lucha p'e.